Helo bawb! Shwd ych chi? Ydych chi'n iawn? Ydych chi'n hapus? O, wel, fi'n hapus. Doti, wyt ti'n hapus hefyd? Ydy, mae Doti'n hapus hefyd. Nawr heddi, ni'n mynd i gael taith rownd y gegin, y lolfa, yr ystafell ymolchi a'r ystafell wely. Dewch gyda ni! Taith. A trip or tour. Ond yn gyntaf, mae rhaid i ni olchi'r llestri, ac mae Doti yn mynd i helpu fi. Dewch gyda ni i'r gegin. Y gegin, the kitchen. Yn gyntaf, mae rhaid i ni olchi'r llestri. Nesa, mae eisiau hylif golchi llestri. Wedyn, dŵr twym neu poeth drostyn nhw gyd. Hylif golchi llestri, washing up liquid. Dŵr twym neu poeth, hot water. Oh, edrychwch ar y swigod. Fi'n hoffi gwneud swigod a chwythu nhw drwy'r awyr, fel hyn. Byddwch chi'n hoffi chwythu swigod hefyd a'u gweld nhw'n mynd drwy'r awyr? Swigod. Bubbles. Nawr, mae eisiau golchi'r plat, fel hyn, y fforc, y gyllell, mae rhaid bod yn ofalus, Wedyn, y llwy de, ar ôl i Doti a fi gael disgled. A dyma'r cwpan. A dyna ni, dyna'r llestri i gyd wedi golchi. Llestri. Plates, cups and bowls, or crockery. Nawr te, beth am daith rownd y gegin? Dere, Doti. Nawr te, dyma'r sinc ble ni wedi golchi'r llestri. A dyma'r pentan, neu'r hob, ble ni'n coginio. Dyma'r cwbwrd, neu'r cwpwrdd, ble ni'n cadw'r bwyd hyfryd i fita. Mmm! A dyma'r ffwrn, ble ni'n pobi. A dyma'r popty ping. Popty ping. Microwave. A dyma'r peiriant golchi, sy'n golchi dillad Doti a fi. Ac mae e'n mynd rownd a rownd fel hyn. Peiriant golchi, washing machine. A dyma'r oergell, sy'n cadw'n bwyd a'n diod ni'n oer. Oergell, fridge. Nesa, awn i'r lolfa. Nawr te, gadewch i ni eistedd ar y soffa foethus a thwymo'n traed ni ar y carped meddal hyfryd. Carped meddal, a soft carpet. A beth am i ni wylio'r teledu am dymed bach? Hoffet ti wylio'r teledu hefyd, Doti? Beth? Hoffet? Iawn te. Teledu, television. Tamed bach, a little while or a little bit. Nesa, awn ni lan llofft i'r ystafell ymolchi. Mae Doti a fi yn ymolchi bob bore ar ôl i ni godi o'r gwely. Bydda i fel arfer yn cael cawod, a mae Doti fel arfer yn ymolchi yn y sinc. Cawod. Shower. Fel arfer, byddai'n ymolchi yn defnyddio sbwnj, fel hyn. Ond ambell waith, byddai'n defnyddio clwtyn. Mae Doti'n hoffi defnyddio'r clwtyn, ond wyt ti, Doti? Clwtyn, a cloth or flannel. Pan ni'n mynd i'r tŷ bach, mae'n bwysig i fflysio'r dŵr bob tro, fel hyn. A wedyn, golchi'n dwylo'n lân gyda sebon, fel hyn. Tŷ bach. Toilet. Golchi dwylo. Wash hands. Mae'n bwysig i ni bido gwastraffu dŵr a bod yn neis i'r blaned, felly cofiwch droi'r tap bant yn syth. Gwastraffu dŵr. Wasting water. Ac ar ôl i ni olchi'n dwylo, mae rhaid i ni sychu nhw'n sych, fel hyn. Iawn te, Doti. Ar ôl yr holl daith rownd y tŷ, fi wedi blino'n lân. Wyt ti wedi blino hefyd, Doti? Wyt? Ydy, mae Dotty wedi blino hefyd. Wel te, well i ti fynd i'r gwely. Ond yn gyntaf, mae rhaid i ni frwsio'n dannedd. Brwsio dannedd. Brush teeth. Bob bore, ar ôl i ni godi, bydd Dotty a fi yn brwsio'n dannedd, fel hyn. Mae'n bwysig i edrych ar ôl ein dannedd ni, felly cofiwch frwsio'ch dannedd fel Dotty a fi, bob bore a bob nos. Nawr te, Dotty, amser gwely. Amser gwely. Bedtime. Iawn te, Dotty, mewn â ti i'r gwely clyd. Mae Dotty'n hoffi cwtsio lan o dan y blanced, a gorffwys ei phen ar y glustog meddal. Clustog meddal. A soft pillow. Mae Dotty, fel arfer, yn hoffi cael stori cyn mynd i gysgu. Byddwch chi'n hoffi cael stori cyn mynd i gysgu hefyd? Beth? Ti wedi blino gormod i gael stori heno? O, dim problem, Dotty fach. Cwtsia di lan a cysga'n dawel tan y bore. Dim problem. No problem. Cysga'n dawel. Sleep soundly. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau y daith rownd y tŷ heddi, a byddwch chi'n cysgu'n dawel fel Dotty a fi. Hwyl fawr i chi gyd, a nos da! Nos da! If you'd like to learn Welsh to speak at home, go to meithrin.cymru/clwbcwtch or search for Clwb Cwtch on Facebook or Twitter.